Uggúa hóraf maiyafuaye kuñiroré faní hábaiyóre zodi jonnotot zai faijjé dé óile, Allah zodi íballói razi ói zaigói faijjé dé óito gile, azi añára kolmagú musolman bái boin óiyoré, añára zodi faní hábaiyóre jonnot faiyum dé yían zodi dilor mazé rakíyoré, onorá zodi gorí faijjó dé óile, modot gorí faijjó dé óile, Allar hañsé becá-becí cúkuriya óibo. Toi bidecór mazé zeddún añárar musolman bái boin ókkol asó, Ostréliya asó, Amerika asó, Malaysia asó, Kanadar asó, toi añára edde meherban Allar waste uggúa dhoóñr bonnoli faibo, uggúa zodi añára moto gorí óile añára beci faida óibo. Añára ehón de asé mane uzu banaibálla moto no asé beci hosto fair. Ar ei iya suwa goríbattu añárar zeddún mahallar murobbi ókkol asé, maiyafuain ókkol asé, tará faní hár. Ar añára de asé mane ettu faní loi uzu banar. Uzu banar dar moto óile fai fele beci dure. Aziya zodi engorí e video gánor mazé só, onorá hás goríyoré añárar maa boinainde kengoríyoré fanílla tokollif ódde, duk ódde yían onorá zani baade zodi nizam mari boi táikko dé óile, háilla kiyamotor maçor mazé honíkka juab di nofaríba. Hás gorí zedún Ruáingga baf báiyain, maa boinain asón, onorá ze zeddúr faro, zengóri faro, éilla gorí zodi onorá zodi sáaijjo gorí faijjó dé óile becá-beci. Ar video gán bec bec share goríba, like goríba, comment goríba. Kiyólla yían hoilé onorár ek ek share olla bóliyoré areggúa maincé, areggúa baf báiyainde dekíyoré zodi dedde óito gile becá-beci cúkuriya óibo. Kiyólla onorá yíanor sódka zariya hísabe onorá duniyait ó fai zaiba, ahérat ó fai zaiba bóli acá gorír. Te añára uggúa añára fai dile beci behétor óibo. Zeddún mane bidecór mazé añárar bái ókkol asó, Malaysiar mazé, Australiar mazé, Canada, añárar mahallar maiyafuain de bura buri maiyafuain ókkol beci duk far. Tunisia. Beci moza óibo. Bái, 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 bái. Alhamdulillah. Ó bái, beci behétor óibo, Allar waste zodi añára kudu fai di fare, rati bela añára bura buri ókkol beci hosto, añára no de añára beci hosto fai di. Allar waste meherbani gorí añára kudu rahám gorí fai di fare dile, Allar hañsé tuáñra háilla kiyamotor maçor beci sóob faiba. Añára tuáñralla fañs wokto nomazor mazé dua gorí, bái, beci meherbani óibo Allar waste. Ó baf báiyain, duniyair mazé ze duggún decór kuna kuna Ruáingga maa boinain, baf báiyain zedún asó, añár video gán saiyóre onoráttu ki gorá foredde onorá becók zanon. Hás gorí aziya fanílla hondilla gorí ocántir mazé foijjé dé, eén zagar mazé zodi onorá zodi faní háiballai, faní háibar fán bebosta zodi gorí di faijjó dé óile, Allah pak Robbul Izzote onoráre becá-beci sóab ókkol dibo dé yían onorá zani baade zodi nogorór dé óito gile, onorá Allar hañsé basi nofaríba. Alhamdulillah, añárar uggúa fai di faredde ó báiyain, bidecór mazé zedún añárar egana guttor gor musolman báiyain ókkol asó, beci behétor óibo. Añára asé fai loi beci duk fai, beci duk fai añárattún. Uggúa fai nai de añárattún, zuwa motor mazé añárattún no de goríbolla rati biyare, añára idare bura buri ókkol beci duk far. Onorá de honíkka uggúa zodi fai di faredde beci behétor, háilla kiyamotor maçor mazé beci Allah tuáñra sóob ókkol dibo báiyain. Zedún bidecór mazé añárar báiyain ókkol asó, Amerika asó, Australia asó, Kanadar asó, Saudi Arab asó, Malaysia asó, meherbani gorí añárar kudu fai di faredde beci behétor óibo báiyain.